Messe de minuit. C'est Noël. Bébé dort sous ses tentures closes, rêvant, les poings fermés sur ses yeux alourdis. De beaux jouets dorés, de fleurs fraîches écloses dans les jardins du paradis. Au dehors, on entend des voix. La foule passe, calme, écoutant loin le clocher plein de bruit qui jette sa clameur sonore dans l'espace à tous les échos de la nuit. Maître et serviteur, qu'un symbole égalise, de crainte d'éveiller le bébé rose et frais, pieux et recueilli, pour se rendre à l'église, passe le seuil à pas discret. Il est minuit bientôt. Seule, la jeune mère reste auprès du berceau que son amour défend, oubliant tout, chagrin, souci, la vie amère, pour ne songer qu'à son enfant. Il est là sous ses yeux, son trésor qui sommeille, innocent et serein, tandis qu'au ciel profond resplendit pour lui seul la vision vermeille que les blancs chérubins lui font. La mère enfin se lève, anxieuse, attentive, et dans les petits bas aux cheveux suspendus, d'une main tout émue, elle glisse, furtive, joujou et bonbon confondus. Puis, tombant à genoux, jusqu'aux pleurs attendris, plus folle que son fils, plus riche que Crésus, murmure en son orgueil. Comme vous, ô Marie, j'ai mon petit enfant Jésus.